Már ide be is készítettem. Mennyire király vagyok, basz meg! 20 másodperc múlva indul. Kicsit talán hangos lesz, biztos, hogy nagyon hangos lesz. Én mindjárt megsüketülök. Nektek már elég jól levettem a hangerőt. Na, nézzük milyen játékok lesznek Xboxon. Remélem felirat az nincs bekapcsolva, kikapcsolom. Enjoy the show! Hát nagyon pontos voltam. Behúgyozok önmagamon. Na, már is 18-as. Peggy 18. Úgyhogy, srácok, aki nincs 18, az csukja be a szemét. Mert ezt a frizurát meglátja, és vége lesz. Persze. Rendszeres a csatornán a konzolháború. Egyébként nem. Úgy egyszer kurvára kipróbálnám, hogy milyen részt venni egy videójáték fejlesztésében. Na nézzük. Szerintem nem a Doom-mal kezdik amúgy. Hát, még nincs kizárva, hogy ez az ID szoftver lesz. Nem, ez a Team Ninja. Hoppácska. Hoppácska. Na, mivel készülnek? Konnichiwa, 超えてくもゲームスチーム忍者の安田文彦です。こんにちは。今日は皆様にチーム忍者が長く大切にしてきたアクションシリーズの新情報を発表できる機会をいただけてとても嬉しく思います。早速ですがこちらをご覧ください。 Na, ne lessük. Tényleg nem kell sokat pofázni, nézzük. Several years ago, the Dark Dragon, youngest of the divine dragon gods, wreaked havoc across the world. The plot was ultimately thwarted through the efforts of a sole ninja. However, the Dark Dragon's husk remained, and from this husk fell an endless downpour of cursed rain. The abandoned Tokyo continues its struggle against chaos to this day. Infiltrated the facility. Commencing mission. Hülye, hogy bocsánat. Te rasszista. De kurva régen volt már ilyen klasszikus akciójáték. Én? Nekem tetszik az ötlet. Elég jó. Subway Surfer, az micsoda? Hayabusa. Az. Hayabusa. És nem a motor.
Minden TikTok videó mellé ez van bevágva. So you've come, Raven. Nem tudok róla, nem nézek TikTok videókat. Back off, Hayabusa. I will execute my mission. 世界中の町人の皆さん、10年以上大変 Ez お待たせ ugyanaz し a ました Hayabusa, aki benne van a 最強の Dead 忍 or 者 Alive-ban が is, 容赦 ugye? なく襲い来る敵に Ninja 挑むハイ Gaiden スピードアクション 4. 忍者ガイデンのナンバリング最新作として Simán kipróbálom. 忍者ガイデン4を発表させていただきました Nem állítom, hogy ez az a játék, amit a legjobban várok mind között, de simán megér プラ egy チナゲーム próbát. ズさんのアクションゲームというジャンルにおける実績は言うまでもなく、ベヨネッタやニアオートマタなど素晴らしいアクションタイトルを生み出してこられました。忍者ガイデン4というタイトルを10年以上の時を超えて Amúgy ezért miért 新たに皆 hagyták 様に abba? お届けするにあたり、より多くの方に新鮮な気持ちでプレイしていた Ah, だ most けるよう említette a 新た csávó な世界を新主人公であるもう一 a 人の町人 bajonettát. ヤクモで冒険すると Mi いう nem 形 csináltak で belőle 制作 több する részt? ことにしました。 Ez király volt szerintem. 先ほどご覧いただいた映像の中で竜はやぶさも登場しておりましたが、彼は今回も物語に密接に関わってきます。なぜヤクモと戦うことになったのか、竜はやぶさが戦う目的は何なのか、本作の物語の中で展開していきます。任務は必ず成し遂げる。邪魔をするな。物語は黒竜がもたらした正気の雨によって荒廃した首都東京が舞台となっています。この雨は黒竜がまだ生きている Nem 証であり、 fogom most 雨 elmondani, が mert 止 ez ま nem ない lenne 限り PC, 東京に hogyha 安寧は訪れません。 elárulnám, hogy én számomra nem derült ki a neme ennek a karakternek. 今作の新主人公であり、はやぶさと対をなす Rossz カラ ember ス一 vagyok, 門に所 sajnálom. 属するヤクモが首都東京で黒竜を倒し、この世界を晴らすため戦いに身を投じます。これまで忍者ガイデンシリーズで描かれてきたダークでハードな世界観は継承し、そこにさらに危機を感じさせる要素として呪いやより混沌とした景観のデザインを取り入れています。ステージプレイ中に街が呪いの影響を Bocsánat, ezt nem mondom ビル el. は崩れ、道は歪み、ヤクモをピンチに陥れることでしょう。 Szavas Jönhán, 舞 nem 台となる hamarosan 東京は folytatjuk a とあ játékot. る出来事によって Biztos, hogy 街 nem 全 fogom 体が崩 átállítani. 壊し、魔族やヤクモ De の megint 使いすぎ átállíthatnám, és 勢力 közben が meg 引き nektek 合う状態に úgysem なっている frissül. 環境全体がプレイヤーに牙を向くように感じられるはずです。前作より立体的に自由度の増した危険に満ちたステージを忍具やシリーズおなじみの体術など忍者アクションを駆使して乗り越えていくことになります。レールアクション、スイングアクションなどのダイナミックで爽快なシチュエーションを多く追加しました。これら以外にもさまざまなシチュエーションやチャレンジ、隠されたアイテムなどを用意しており、ステージが進むごとに上がっていくテンションにも驚いていただけると思います。新しい主人公のヤクモは竜はやぶさに次ぐ新たな町人です。彼にはまだ若さも残っていますが、カラス一門を背負う天才忍者でもあり、忍者ガイデンシリーズにおける忍者の頂点、竜と肩を並べる次世代の町人たり得る人物としてデザインしています。そんなヤクモの前に立ちふさがるのは荒れ果てた東京の治安維持組織であり、黒竜の封印を守る竜神島や現世に蔓延する人ならざる者妖魔、そしてもちろんシリーズおなじみの魔人も登場します。また現時点では公開していませんが、新たなキャラクターやシリーズファンの方に喜んでいただける人物も登場します Nem ので、 hiszem amúgy 続報にご期待く ebből ださ bármi い。 probléma lehetne. 従来のシリーズからバトルスピードをさらに加速させ、目にも止まらぬスピードで敵との攻防を繰り広げることができます。さらにヤクモが使える新要素、結節 Hát a 忍術 félelmem egyébként a játékkal kapcsolatban az, hogy nagyon repetitív lesz. Tehát nulla sztori lesz benne, csak ilyen kamuból. ヌエの方ではこれまでの忍者ガイデンにはない És amikor elkezded ezeket az enemiket pofozni, akkor előbb-utóbb rájössz, 多 hogy 勢に無勢の状態が長く 25 órán keresztül 一 ugyanezt 気に fog 覆 menni. すことができます。もちろん
1対1の戦闘における比 Pont 率も健 ugyanezeket 在で a す páncélba öltözött プレイヤ puskás ー同 enemiket 様 fogod 敵もガードや回 ütni 避をしてくるた 28 órán め keresztül. 緊張感のあるフェアな戦闘を味わうことが Ne でき legyen ます igazam, csak van egy 敵 ilyen の動き félelmem. をしっかりと捉えながら一瞬の隙を逃さずに攻撃を仕掛けていくことが重要ですヌエの方によって忍者ガイデ Hát ンの nyilván アクションの skill 味わい tree に az さ lesz, らな tehát る anélkül 進化を nincs 感じ ilyen られるか játék と思います manapság. Tamás, nagyon szép napot. 特にアクションに関しては手触り、バランス調整など細部にわたり日々議論させていただ De き egy sztori is jó lenne, meg tudjátok, mi dobnál még fel や igazán? り取りをさせていただいてい Ha ま már す ennyi japán 本 ember 作の主 csinálja 人 ezt 公 a である játékot? ヤクモは竜とは一味違うアちょクションを有していますがその中でもしっかりと忍者ガイデン Nem ら is しさ tudom, を hogy 感 miért じ kell てい ezt ただけ kihagyni ると思い bármelyik ます játékban. 例えばカラス、ヌエ2つの型があるという点がヤクモの大きな特徴ですがそれらが持つ多彩な性能のアクションを用いて敵や状況ごとに使い分ける攻略の深みや滅却、絶技などを絡めた Ráadásul 抑揚ある Ázsiában スピ még ーディーな攻防 megengedett な is. どはもちろんヤクモでも健在ですヤクモと竜ハヤブサはそれぞれがかなり異なる個性的な遊び心地になっています Jól ので néznek ki a skillek amúgy, az 様々な arra 戦 nincs 闘バリエーシ panaszom ョンを楽し egyáltalán. むことができるようになっています Változatos szörnyek lesznek, akkor király. ヤクモそして竜ハヤブサの双方で飛燕、伊豆直しなどシリーズおなじみのアクションも駆使しつつ新アクションを織り交ぜた新しい忍者ガイデンにご期待ください Ezért is már annyit agyaltam, többet, 忍 mint 者ガ az イデンシリーズ vállalható. に色濃く残っている あ歯応えや Horizon グレードの高いアクション Forbidden 体験 Western の継承さらに我々プラチナゲームズの特徴であ Hogy るスピーディーなアクションや nincs ダイナミックな演出も取り入れ Tehát 進化した正当続 hogy 編を mondjam, 作り上げるべく átlagos 総力を arcú 挙げて開発を進めております az élője 容赦ない főszereplő, 人のいかなる攻防 de にも mindenki más 部屋に戦える csúnyább 手触 nála. りを Tehát, ヤクモ hogy でも目指してい véletlenül ます sincsen egy, 皆 nem 様 az, に hogy 進 izé, 化した忍者ガイデンを触ってい nem た az, だ hogy ける olyan よう csaj 楽し benne, みにし aki ています nagyon jól néz シリー ki, ズファンはもちろんのこと忍者ガイデンを hanem 初めてプレイする方でも存分に kurva 楽しめる szarul 作 néz 品 ki になって benne おりますので mindenki. ぜ Tehát ひ akkor 発売をお待ちください tulajdonképpen fölösleges volt az egész, szerintem, mert ha egy olyan világban, ahol mindenki ronda, akkor ott a kevésbé ronda is szép, nem? Tehát az úgy lenne érdekes, hogy egy olyan főszereplő van, Aloy, akinek mondjuk teljesen átlagos az arca, hogy amúgy meg vannak benne szép nők. Nem? Úgy lenne értelme. Így, hogy a világon belül mindenkinél szebb az Aloy, így megint szerintem fasság, hogy hát azért ő a főszereplő. Dehogy nem látom hátulról a fejét, mit hülyeség ez. Az a legjobb benne, amikor hátra néz rád. Hát ha kurva ronda, akkor nem jó hátra néz. My path leads through the land of the Én is ezt mondom, hogy átlagos alfaca, csak mindenki más kurva ronda benne. Mondjuk van egy feka csaj, aki egész tűrhető. Ez nagyon tekkenes volt az jelenet. Go back to hell. All paths before me are cruel and arduous. Our time has come. Zoe-nak hívják benne, hogyha játszottatok a játékkal. Ez a feka csaj, az nem rossz amúgy. 忍者ガイデン2のオリジナル版は2008年に Xbox360 で発売しバイオレンスな表現とハイスピードなバトルを皆様にお楽しみいただいた作品です。今作忍者ガイデン2ブラックではオリジナル版の表 Szerintem 現に csinosabb lett amúgy inkább NTL a グラ kettőre. フィックを大幅に刷新忍者ガイデン2の完全版として開発いたしました。 Meg lehet már benne sminket használni. 竜ハヤブサに加え、綾音、もみじ、レイチェルもプレイブルキャラクターとして登場します。そして本作は本日コンソール、PC そして Xbox ゲームパスでこの後すぐに発売となります。 Na, ingyenesen beszerezhető Xbox-ra a játék. いただいている皆様はもちろんのこと。 Mármint nem a 4, hanem a 2. Szikoly, nagyon szép napot.
年はチーム忍者創立30周年の節目であり、本日発表させていただいた忍者ガイデン4を含め 2025-ben fog megjelenni a játék, idén még, és akkor most a születésnapjukat ünneplik, azért töltsd le ingyenesen a Ninja Gaiden 2-t mától Xbox-ra. Ó, még ősszel, akkor lesz az 2026 is. Na, ez egy érdekesnek tűnt ez a játék, már valamelyik eventen láttuk. Hi, and welcome to Compulsion Games here in Montreal, Canada. At our studio, we care about world building. And we treat the setting almost like a character. Nem mondom, ez annyira ocska lenne. From the magical North contrast to the alternate history of We Happy Few, we draw inspiration from the landscape. Megjelent az első fejlesztő hölgy, és megint alpárja akartam lenni, de nem leszek. Our third-person action adventure game. The story and characters bring a folkloric deep south to life. Igen, ezt akkor, amikor először bemutatták ezt a játékot, én is elsütöttem, Butcher, hogy azért az se véletlen, hogy fekete nő a főszereplő, de ez szerintem egy érdekes játéknak tűnik. Mondjuk, ha nem szaggatnának az átvezető videók, az kevésbé lenne kínos. Mama, this ain't my first hurricane. I know what to do. As long as you didn't forget the flashlights and batteries. Oh, shoot, we got 5 minutes. Let's go. We wouldn't be rushed if you didn't. Ugye rappelnek is egyet. Speak on it. I said we wouldn't be rushed if you didn't waste all that time at the shelter. Now, you want to bring this up right now. I'm just saying. Hazel, please. We might need some Ben, help. I might need some a help. teste az abszolút nem átlagos. Ezt nem értettem sose egyébként, hogyha ennyire azt akarják megmutatni, hogy átlagos nők is vannak a világon, a videójátékokban, meg a filmekben. Akkor miért van tökéletesen kisportolt teste a főszereplőnek? Tehát egy dekazsír nincs a hasán élőnek. És hát formás a lába, a feneke, minden. De az arca az tényleg átlagos szerintem. The land itself chooses Hazel as a weaver. Someone who can see beyond the surface and tap into a deeper reality, the grand tapestry. Weavers can see the fabric binding our world, connecting people, nature, and echoes of the past. Azt a rohadt Tamás! Hazel can perceive both the mystical strands and stigmas in the world. Ameddig ilyen helyes férfiak vannak, mint Dénes, talán maradnak a csúnyák nekünk. As Hazel discovers her power, the world gradually shifts into the surreal, revealing that creatures from the old folktales actually Erről a csajról sem mondok semmit, pedig ez nem volt vékony, de... Among them is good old Catfish, the storyteller who becomes both the guide and companion to Hazel across the game. It ain't every day I hear about a new weaver, such as you say. Nem mutattak még más miatt valóban, de kizártnak tartom, Butcher, hogy amúgy... Tessék! Akkor szakálla van a csávónak, ez két férfi. Egyszerre. A hangja mondjuk kicsit Mészáros Lőrinces. Her magic abilities manifest with supernatural, lace-like patterns, blending the traditional craft with mystical elements. Hazel engages with the world through a variety of movement abilities. Those abilities also help Hazel Engem tényleg nagyon zavar, hogy nem bírták úgy megcsinálni ezt a trélert, hogy ne szaggasson. Amúgy továbbra is nekem ötletesnek tűnik a játék. Kicsit, mint a Kena. A fight se tűnik rossznak, a mászkálás sem. Az enemies is ötletesek. These haints trap Hazel in combat until she unravels them, destroying them in the Jó, de hogy eleve Xbox-ra csinálják. Csak nem fog szaggatni. The slug burrows on the ground and unleashes devastating strikes. Valószínűleg igen. Én azt gondolom, Tamás, hogy Game Pass-ben majd ki lehet próbálni.
Hazel can counter these threats with agile melee abilities to execute powerful combos, jump attacks, Szerintem menő. Bevallom, nekem jobban tetszik, mint az előző. Because ain'ts have powerful defensive abilities. Mastering your magical skills becomes the key to Jobban egyben van a játék, mint a Ninja Gaiden számomra, legalábbis. Push, pull, and weave are some of the spells at your disposal that give you a tactical advantage during a fight. Timing is everything. Pull distant enemies close to start melee combos, push them back to interrupt and stun their attack. Azt látom, mondjuk káromkodni, azt Then fogok press the rajta. advantage with follow-up strikes. Hogyha aki bemutatja a játékot, az nem tudta ezt pofon nélkül megoldani, akkor én sem fogom. Creating dynamic combat scenarios, especially when facing multiple types of opponents at the same time. Once they're dead, enemies can be unraveled, Azt nem breaking their szeressük. core and setting them free of their corruption, which has the added benefit of providing L boosts and reducing ability cooldowns. If you play your combos right, you can enhance Hazel's combat readiness and keep on chaining her abilities. As Hazel progresses in the game, she unlocks new moves and improved abilities, and you'll have Ja, to tök jól decide néz ki a which menünek. areas to Nekem az prioritize. fontos. Ezt sokszor elmondom, de The upgrades nem will győzöm change how you hangsúlyozni, approach hogy combat, like enhancing area of effect attacks, az nagyon lehúzó számomra egy videójátékban, hogyha szarul néz ki a menü. Meg tök guszták ott a HP alatt azok a skillek. The combat system is fast and responsive, built around chaining attacks, landing precise strikes, and unraveling enemies. You mind if I take a look around? You can see every place old Molly Azt a terrorized szaggatós and kurva more. 700-át. Now for the low, low price of $1. In Hazel's search for her mother, you'll explore multiple regions, each ruled by a mythical creature with their own Southern Gothic history. You'll gradually uncover the backstories of these beings, once human or animal, who were transformed by tragedy, their secrets waiting to be discovered. Ezek As a emberek voltak, weaver, csak úgy Hazel heals alakultak these át. creatures by collecting fragments of haunted memories. We call these echoes, which reveal each creature's past. Hazel must experience these echoes before she can mend Megállatultak. them. What kind of person would do that to someone? We design each region to reflect the creature that's been doomed to wander it. From the atmospheric environment to unique music themes composed for each one. While not all encounters lead to direct combat, Hazel will need to face mythical creatures in epic confrontation before she can heal them. Our boss encounters and gameplay sequences also reflects the uniqueness of each creature, with distinct mechanics that center around a specific thematic. These encounters feature multiple phases that ramp up in complexity. As the encounters progress, the musical theme builds up, cranking the tension alongside the fight. Whether it's Two-Toed Tom or hugging Molly. Az a fontos, srácok, hogy semmiben ne hasonlítson a... Bazd, mi volt annak a neve, srácoknak a játéknak, ami azt hiszem, hát valahogy mégiscsak lett belőle 2 stream. És baszott nagy csalódás volt, kicsit hasonlít. And as Hazel, you'll travel through a tapestry of Sokszor emlegettétek már, hát eszembe jut megint, mire gondolok. swamps to flooded farmlands. Nagyon jó fej volt a köpeny, vagy karkötő, vagy már arra sem emlékszem. Forspoken! Nehogy bármiben hasonlítson arra. And as Hazel delves deeper, reality bends ever more toward the fantastical. The history, landscape, and folklore of the American Deep South fill our world, and our team has infused the game with thoughtful details and environmental storytelling, like our bottle trees and haint blue porches, which are said to ward off evil spirits. The way to the past emerges as central themes, which you can see through old abandoned buildings and businesses struggling to survive. As you explore, you'll meet locals who stayed behind even in the face of a hurricane. So I'm the last person left here. All those damn haints. This part of the river's filthy with them. Artistically, we're staying true to our moody compulsion signature style. But this time, we're using a handcrafted approach inspired by stop-motion animation, which allows our team to bring a distinct personality and tone into every prop and character. Because this folklore is open to visual interpretation, we embrace the freedom to reimagine these creatures and their stories, to adapt how they look, and to craft our own version of the fantastical Deep South. At Compulsion Games, we love to craft around central themes.
We're lucky to have talent across all our disciplines that collaborate to give Sound of Midnight such a unique personality. We hope you enjoyed this deep dive. Mi volt ez a csávó? We're thrilled to announce Szerintem ő adta annak a nagy krokodilnak a hangját. Available on Xbox and Steam. Tudod, téged azzal bíznak meg, hogy az állatok hangját add egy videójátékban. Elég ciki lehet. Bonjour everyone. Most már nem We are Sun kérdés. Interactive and welcome to our nano. Bonjour. We are a small studio based in Montpellier, France, working on our first game, Clair Obscur Expedition 33. It's a turn-based RPG set in a fantasy. Ez nekem nagyon megtetszett, ezt föl is írtam akkor. Here we are. Our grand adventure King Cameron in game nagyon szép development napot. actually started as a solo passion project. Melyik, nem tudom melyik. Hát talán a nagy gaming évente jelentették be. But that fully leveraged the latest tech. Egyre korábban volt, nem most genre with new features and took place in a compelling world. Nem most a Game of the Year. I knew I needed help to realize my dream. First, I turned to a programmer I knew would get it. Guillaume and I started trading ideas right away, and that quickly turned into trading files back and forth. Soon, I was creating the first prototypes of the reactive turn-based system, combining real-time offense and defense element, and a cinematic battle camera system. Things really clicked when we tested the first version of those features. We felt we had something both challenging and fun. As Tom and I went back and forth and iterated on game elements, a vision started to come together, and I shared it with an old friend from university. Guillaume and I are both passionate gamers, and when it Láttam a bemásolás egy részét. Most az volt írva, hogy orrunkat megszakítjuk. Because I believe that in video games, success always starts a with a strong creative vision. And we had that defined by three core elements. Megvan-e a story with great emotional depth, gameplay that innovates on the classics we love, and a world that is completely original, beautiful, and immersive. We founded Central Interactive on these tenets: a group of friends with a shared vision and the drive to make something great. Nekem ez... Hát előrefele haladunk, srácok, mert eddig 3 játékot mutattak, egyre jobban tetszenek. Geci jó grafikája van, és valahogy nagyon furcsa ehhez a fajta megjelenítéshez az ilyen játékmenet, de szerintem kurva érdekes pont ettől. Once a year, the paintress wakes and paints a number on her monolith, and everyone who has passed that age is erased. Every year, that number ticks down, and everyone dies younger and younger. Expeditions depart to kill the paintress, determined to fight until their final breath, but none have ever returned. Our story follows Expedition 33. Expedition 33, ez a címe, ugye? A játéknak. We honor your dedication. Guillaume and I knew early on that we didn't want to focus on good versus evil. What's interesting to us are people who, yes, are flawed, but who care deeply about each other. And conflicts arise because they have different perspectives on what needs to be done. I'm sorry about earlier. We wanted our story to feel dark and mature, with adult characters who feel like real people with real experiences. I'm always missing something that everyone else just gets. The heart of the story is about overcoming an existential threat while struggling with loss and grief. And it's rooted in the characters' relationships, both to each other and to themselves. What are we gonna do, huh? Tell me. What are we gonna do? In a world like this, how does one stay hopeful or make peace with their fate? What duty do we owe to each other or to ourselves? These questions are deeply personal to me, and they permeate the story behind the story. Know that Lumiere fights with you. Tomorrow comes Expedition 33. The characters all have their own motivations and perspectives.
Gustav and Lune are deeply invested in the expedition, even if they fight all the time. To them, the mission is tied not only to their family, it's central to their identity and purpose. Protocol doesn't cover every contingency. You know that. Ez a Franglish. That with Ciel, whose darkest days have already happened. What are the stars whispering to you? Actually, I'm the one whispering to them. It's something my dad and I used to do. And Maëlle, who cares more about really living her life, not just living longer. Gustav, are you real? It's not all dark, though. Along the way, they meet various colorful NPCs and recruit Monoko, who is a friendly but kinda bloodthirsty philosopher and a fully playable character. He has a really cool battle mechanic where he can turn into the enemies he defeats. What are you doing? Just need your foot. Aha! He's very, very old and has seen many expeditions come and go. He is a Gestrol, which are a group of playful beings who view battle as a form of meditation. They're fun and sort of ridiculous. You'll meet Monoko. Ez a gagyi zene nélkül meglettem volna igazából. Remélem nem akarják túl poénosra venni a figurát. Who is one of the oldest and lore-wise the most powerful creatures in the verse. Eske is that powerful? He will be your mount and help you travel to secret corners of the world. And if you bring him back his special stones, you can unlock abilities to access new areas of the world and find exciting secrets. I'm strong, but I'm not that strong. Everyone has their own reason for joining the expedition, and each of them has their own story arc and resolution that we think players will really connect with. Király. Kell. Mondjátok, mikor jön, az kész. To a strong narrative, we had a clear vision for our own take on the genre's core gameplay. Our reactive turn-based system takes the traditional turn-based battle mechanic we love and adds real-time reaction. Basszán néz ki! Gives combat greater intensity and dynamism. Tehát nekem így ránézésre sokkal jobban tetszik, mint ahogy a Final Fantasy játékokban megvan oldva ez a fajta harcrendszer. Mechanics took a long time to get right. During initial playtests, turn-based players often found the real-time elements too hard. Some of us are still traumatized by enemies from back then. We've done a lot of rebalancing since, and with a lot of iteration, we ultimately came up with a formula that we're proud of. Players who are good at real-time can take more risks, and others can counterbalance with items and strategies. A big part of that formula lies in the many ways you can customize your character. Jól néz ki a skill tree is. Szerintem ez lehet egy nagyon jó játék. Characters' unique mechanics and their custom skill trees. Our philosophy is making every type of playstyle viable so that everyone can have fun with how they play the game. Each character has a unique mechanic. Maëlle switches between stances which can ultimately boost defense or power. I personally like to make Maëlle the protector of the group, but I'm pretty much the only one at the studio who plays her that way. Most people play her as a glass cannon with Gustav's complementary skills. Azt azért is volt egy jó akadás. Hundreds of passive effects, which in our game are called Lumina. Every character has more than 20 unique skills in their skill tree and hundreds of passive effects they can gain through Lumina and weapons. So there are a ton of builds and playstyle to explore. Mondjuk ezt a menüt nem tudtam felfogni. We can't wait to see how you choose to play and what kinds of build you'll design that we probably never even imagined. Remélem ez egy extrém bonyolult nem lesz. Mármint maga a menü kezelése. Our story is set in the French fantasy world, and I was really excited to design something unique. Kurva jól néznek ki amúgy ezek a rajzok. For example, the Gestrol Village is an early area in the game where players can enjoy a fun break. We wanted something that feels chaotic, grungy, and toy-like. It's basically a bazaar. Everything's disorganized, chaos everywhere, huts are unsafe, built without much thought. It's a place where anyone could fight you at any point, which is pretty much what the Gestrols are like. The Gestrol village is hidden inside the ancient sanctuary. The ideas here were forest, labyrinth, and sentinels. Aki nem szeret, annak úgyis ott a TikTok, tehát nem kell videójátékra költeni a pénzét. Forgotten wooden toys in the box.
with two main colors, red and white. I wanted to make it feel cozy, hidden from danger, with traps and labyrinths in case enemies get in. Same process with the characters. Minoko came in a single concept. I thought of a monkey-like body, white fur with a black and red flat mask. Kíváncsi leszek, ezek megjelennek amúgy, ezek a játékok dobozos verzióban. For Eske, we needed a cuddly companion to take us around the world. I thought instantly of a giant inflatable balloon and old Victorian pillows with many intricate motifs. We start with the core themes and ideas, and the visuals grow organically from there. Hú, de régen voltak ezenbe igazi újságként, We Cameron. absolutely wanted to bring back from older JRPGs. A feature we really loved, but is very rare these days. A completely 3D and navigable world map. Yes, we've got a world map. And it was a real challenge to create, both artistically and technically. And it ended up a lot bigger than we expected. You'll definitely need Eske's help traveling around. Full bejön. We're super happy with the result, though, as there's a lot of side paths and entire hidden levels. If you want to fight the toughest bosses of the game, you will have to explore. Good luck. We've poured our hearts and souls into this game for the past 4 years. That's why we're delighted to announce that Expedition 33 launches on April 24th on Xbox Series X and S and is available day one with Xbox Game Pass. Ez is Game Pass-es. You can already wish the game and follow us for more info. We are super excited to invite Én you to annyira the gáz world of vagyok. Expedition Nekem az rossz hír, hogyha valami There's jön no Game Pass-re. It's our debut game, Én and we akarom can't venni. wait for you to discover our story, our world, and our take on the turn-based genre. On behalf of everyone at Sunfall, Ebből még a thank you for joining concept us. artbookot is megvenném simán. Demain viendra. Tomorrow comes. Demain viendra. Demain viendra. Tomorrow comes. Április 24. Írom. Várjatok. Várjatok, ne sírjessetek annyira. Jön a Doom. Kurva élet. Április 23, nem sokkal a születésnapom után, amikor 100 éves leszek. Jó, tényleg a Mandragorához közel lesz. Hello, and welcome to Dallas, Texas, home of id Software, where more than 30 years ago, a small team of game developers helped define and set a course for first-person shooters. Tényleg 24 A volt. lot has changed since Csak én then, gondoltam but tovább. our team is as passionate as ever, and the most important values at the core of our games, innovation, craftsmanship, and performance, remain a priority for us to this Mandragora day. meg. And as you're about to see, Tudja, hogy those fel van írva a values Mandragora. are Április infused in 17. every aspect of this latest installment in the legendary Doom franchise. Na nézzük. It is an honor Nézzük a to work Doomot. on this game, to carry on its tradition of creating all-out, groundbreaking levels of fun. So now, we're excited Ez to is share tuti- with you a tuti look vétel at our nálam. most ambitious game yet. This is Doom: The Dark Ages. That was so stupid I mouthed the words. In Doom: The Dark Ages, you will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell. Set in a cinematic sci-fi fantasy world full of locations to explore, powerful weapons to unlock, and enemies to conquer. This is a prequel to Doom 2016, and that's given us the opportunity to reimagine every aspect of this experience. So if you're new to the franchise, El Brutalo, then mondja Doom: The Bagoly. Dark Ages will be the perfect entry point into the series. And if you're a longtime fan, then you'll be proud to see, in a lot of ways, the feel of the game is really a return to form. So let's break it down, starting with the combat. Mert hogy most mondták is, hogy ilyen középkori üzébe helyezik az egészet. Tehát ilyen tök menő várak lesznek. Heavy, strong, but still Ja, tökre ilyen medieval. A combat system with an emphasis on power over the acrobatics of Doom Eternal.
Azért alapvetően maradt az új Doom játékokhoz hasonlatos, ez a mechanika, hogy ugye kivégzed az enemit, aztán hullik ki belőle a cucc. Na. Jó, Shield Saw, nézzük. El lehet dobni, perizni lehet a shield-el, bazd meg. De faszán nézett ki az a fegyver amúgy. Ott darálta be a izét. A koponyát. Jó, én ezt basszatni fogom, srácok. And the shield saw will give you the strength to go head to head with some of the biggest, baddest demons we've ever created it in. But that's not all. Because if you're gonna stand and fight, then you gotta have something to follow up that opening parry with. How about an iron flail? Or maybe an electrified gauntlet? Or even a doom spiked mace? Nagyon ráálltak a mélére. Egyszerre mondtuk a csávóval jóformán. And you can finish off the demons now with an all-new, unsynced, completely in the player's control glory kill system. From any angle, in and out, as you see fit. And it feels amazing. You'll feel unstoppable smashing your way through the horde with total freedom. Doomban, bazd meg, Ben! Beri a shield-et, sose hallottam még ilyet. De Doomban még nem hallottál. That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns. And Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created. Jó, úgyhogy sokkal nagyobb hangsúlyt kap a melee, mint az eddigi Doom játékokban. Ami még lehet kurva izgalmas is szerintem. Kurva jól néznek ki a fegyverek, nekem nagyon bejönnek. Only in Doom. That's the mission statement for the design of these never before seen, insanely fun to use tools of mayhem that only the Slayer has the power to wield. So let's take a look at some extended gameplay footage and see how these medieval mechanics synergize with the enemies and the environments to form the new combat loop for Doom the Dark Ages. Metál az kell hozzá. Nyűvik a gitárt végig. Ezért nem tudom, én valószínűleg nem így csináltam volna, ha én vagyok a fejese ennek az ID szoftvernek. Nem, amik kiesnek az enemikből, azok nem ilyen színes világító cuccok lennének. Szerintem picit idegen ettől a medieval környezettől ez a... with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune the speed and challenge of the game to whatever fits them best. You can slow things down or speed them up. It's a Doom for all Slayers. And the gameplay doesn't end with just the Slayer. Pont most akartam mondani, hogy ez fasság, engem nem érdekel, hogy beállítsák a Perit, hogy be lehessen állítani, de egy picit lelassítani, az lehet, hogy nekem jót tenne. It's the size of a building. It's powerful, and you can beat giant Titan-sized demons to death with your gauntleted fists. And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon.
Nem ezek a világító színes fasságok, Capat. The spectacle is epic. The power fantasy is unlike anything we've made it in. And the combat systems behind these features are deep and tons of fun. Az ammo, amit fölveszel, a HP töltő, maga azért a HP jelző. More than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom: The Dark Ages. Your hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, and worlds beyond. And through exploration, you'll be unlocking new abilities and godlike powers every step of the way. Now armed with your trusty shield. Nekem az előző az még valószínűleg ennél még jobban város. And smash your way through environments full of secrets and treasures. There's always something new waiting to be discovered or destroyed. Now let's take a closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom: The Dark Ages. In this level, you will meet the enemy at the gates and save a city from certain destruction. Explore the medieval battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way. A klasszikus Doom enemy. With any gun you choose. Explore what is the largest play space ever in a Doom game, discovering secret caves and dungeon-like mines in search of vital resources. You control the pace of the game, where you go, who you fight, and the objectives you pursue. It's a Doom sandbox full of war and riches. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates, because the battle isn't over yet. Na mondjátok, ez mikor lesz? Hadd írom fel. And the soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning Szerintem team. fasz a grafikája, mondom, engem ez zavar inkább benne, hogy nagyon kilóg belőle ez a fölvehető itemek. Persze látni kell azt egy videójátékban, hogy fel tudod venni, de nem ennyire, hogy hupililán világítson. And speaking of that legend, the story of Doom: The Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of the show. Your power is coveted by your enemies and withheld from your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out. It's a new story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex and into the cutscenes, featuring new characters, old allies, and powerful new villains. And for returning players, it leads directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend. We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made. The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make, and make something that's good enough to become the best game id has ever made. But that is for you to decide. When Doom: The Dark Ages releases,